Chwng tini achukmani karon khe tamo wngkha, chini bwrwi tei siklarokno chwng sotorkoto ma rwnai. Je Tipra Motha phaimani yagulo tabukbo emon peaceful joto area o no chwng nugwi tongo. Chwng miya nukha je Borkuni 16-17 jona bwrwi rok thangkha. Hwnkhe tabuk kwbangma jaga Patal Kanya tei BJP ni ekta conspiracy choli tongo para para o. Tamsa Labarti bwrwi rok Labarti kaisa program a jaga o bwrwi rokno para khe tamni sai tlang. Nokno aro je nok manai hinkhe nokni rang tei 50,000 hapya kho. Abo jodi BJP ni meeting o thangkha khe se manai hinwi sao. Tei kaisa kisu borok khe tam sakha self help group ni nokno loan rwnai 10 jona bwrwi khe ekta group. Kintu miya je thangwi na meeting o thangmani a jaga a meeting aro kwrwi aro khe political bason chwng sio. Mane bwrwi rokno khe yang para para o a leader rok masa musu batpar leader rok tongkho masa musu. Aborok yang para o kaham kaham kok sai tlango ayang bai je jaga meeting wngwi o aro yang sambai a kok miliya BJP rokni. Hinkhe miya thaisung ano tini chwng tin dalo meeting khai phuru kwbangma bwrwi rok chwla rok tini kormochari soho chwng khaikha ble. Prai 50, iko 100-150 jona borok kha. Aro bwrwi rok mang maktham phaikha borok sao. Hinkhe Borkuni bwrwi rok bo ano call khai horkha. Naidi dara, chwng miya thangmani abo khe se sai tlango. Chwng iko oboni bagwi ar thangkha khe omo manai hinwi chwngno sai se chwng thango. Actually chwng sai maya. Ar thang meeting khe onyo rokom. Omtwi bang se khai tongo borok. Khe Patal Kanya khai tongkha mo khe Patal Kanya hapnani. Je jaga BJP kwrwi a jaga o BJP swnamwi habwi da mano omo hai ta. Kintu borok rok bo baksa je miya je thanai rok borok jotono bubagrano sara tei kebono borok vote riya abo ekdom clear. Mane 99% Tiprasa bubagrano vote rwnai. Hwnkhe miya je thangmani abo hwnkhe to borokno jerokom tatal sakhe borok bo mana manjono hinwi thangkha na. Kintu omo hai khe bisi din borokno rajnitik choliya do. Rajnitik o rajnitik tei bisi din choliya. Abo sai mano. Bwskango Chwng door to door hai khe ba uthan sobha ma khlainai. Hwnkhe tai chini gono gono chwng sapta ek din phano bazar sobha ma khlai sinai. Karon chini bisingo je ekta communication gap tongmani, abo chwng meeting madhyome no chwng hom tongkhe ekdom election. Nok to miya social media nukha na. Chaita Bidhan Sabha kendro o uponirbachon wngnai. Abo miyano sargo. News rok sarokha, chaita Bidhan Sabha kendro wngnai. Aro tabuk chini Bisukoti ni area tongo na? Oh, Bisukoti. Bisukoti. Oh, abo Motha. Hwnkhe chwng khnama khe chini Surma area oro tabuk bachana chance tongo, Motha hai de ba? Alliance khaimani bachana chance tongo. Hwnkhe chwng abo chini main khe chini 23 ni je election. Oro chini oro total tongo. Boni a gan kaisa khub super hit wngkha hinwi. Gore gore BJP hinwi no khna gram le election kheno borok ADC election kheno borok gan chalokha. Kintu abo samung chukliya ADC election khe. Borok mukha mwkhang guri khibikha bongni dige. Borok sai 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 mano je borok sudu dialogue simi tongo. Asole bastobo borok kunu practical kunu samung se khlailiya borok. Khlaiyani korchi korbo, korchi korbo hinwi pura 4.5 bosor khlai rikhibkha. Hingke tabuk mukhyamantri slai tangnai do, kok ta. Abo ba borok se slai bole. Nwng jonosadharon bagwi se samung khlaidi, moidan ongkhorwi nai. Nwng a ni ramni jaga sam phaikha, samni jaga modu phaikha, aswk sle. Borok bo kaham sai mano, public bo kaham sai mano. Nwng a borok tamni slai bai kunu din wngliya, o 6-7 mas bo tam khlai ba. Borokni je khoros khlaimani, plane kai gurimani, helicopter kai gurimani, a borok hisab khlaimang 6-7 mas paithang. Borok jonosadharon bagwi nai, moidan ongkhorwi samung.